Een Voda wull sienen Sän eene Lektion lieren. Hee wull am mol wiesen, woo goot see daut hauden. See wonden en eene Staut, een schmocket Hus, eene feine Stow, wua see eene Städ hauden, wua see schwamen kunnen, väle feine Lichta, een schmocka Hoff met jreenet Graus. Un de Sän wia välmol nich dankboa. De Voda sieekjt eene Famielje wiet auf oppem Launt. Hee brinjt sienen Sän doa mol han fa eene Wäakj. Un hee well dän Sän mol lieren, woo goot see daut tus han. De Sän es eene Wäakj doa, de Voda foat no Hus. Un no dise Wäakj kjemt de Voda un dee holt sienen Sän un daut es sea stell, wan see no Hus foaren. Wan see ieescht tus sent, dan frajcht de Voda dän: "Na, Sän, hast waut jelieet?" "Jo," sajcht de Sän, "ekj hab een Deel jelieet. Ekj hab jelieet, daut wie han tus een Hunt. Dee han een Deel Hunj. Ekj hab jelieet, daut wie han tus eene Stow, wua wie schwamen kjennen, een feine Plauz toom schwamen. Dee han een Riefa onen Enj met väl Wota, un dee kjennen schwamen, wua emma dee wellen. Nich bloos en eene kjliene Stow. Ekj hab jelieet, daut wie han schmocke Lichta tus aum Hus un daut dacht soo owes. Dee han de Mon un de Stierns soo kloa, dee kaun ekj nich mol aula talen. Ekj hab jelieet, daut wie han een schmocka Hoff, een kjliena, feina Hoff met Graus. Dee han opne Stap, opne Weid, onen Enj. Un wua de Kjinja kjennen romrannen un loten daut bloos scheen gonen. Ekj hab jelieet, woo oam wie sent, woo weinich wie mau han." 1. Tessalonicha, Kapitel 5, Varsch 18 sajcht: "Siet en aule Loagen dankboa, wiels daut es waut Gott von junt well han." Woo leicht es daut, en ons Läwen to vejlikjen met aundre Menschen? Jana haft mea un dee haft daut bäta un daut Graus es en aundre sien Tun emma jreena. De Bibel sajcht, wan wie lieren dankboa sennen, dankboa sennen fa de Stierns, dankboa sennen fa de opne Stap, dankboa sennen fa waut du hast, dankboa sennen en de Loag, wua du best. Daut es nich emma leicht. Oba soo schwind aus ekj woa lieren, mol kjikjen no de Dinja, waut ekj hab, un nich no de Dinja, waut ekj nich hab, dan woat mien Läwen mea Senn moaken, dan woat mien Läwen scheena gonen, dan woat mien Läwen jesäajenda sennen, un Gott kaun mie säajnen met noch mea Dinja. Oba wan ekj emma konzentria aun daut, waut ekj nich hab, un daut, waut aundre Menschen han, un ekj well daut, mien Läwen woat schwoa un frustrieet sennen. Soo, ekj well ons vondoag Moot toospräakjen. Wan wie dankboa sennen en aule Loagen un de goode Dinja sieekjen, nich de schlajchte Dinja sieekjen, de goode Dinja sieekjen, waut wie han, un Gott danken doafäa. Un ons Läwen woat een jesäajendet, frooet Läwen sennen. Gottes Säajen.